Mo'nn revini yer expre, donk mo pa ti pou revini de sito. E kom zot kone, mo paspor ti bloke 2 mwa, mo'nn al 3 mwa aletranze. E kifer mo'nn revini, parski li inportan, akoz mo manifeste laba, se bien pou Agalega, Nasion Zini sa. Me pou mwa, zordi, se ki mo tris, mo'nn vini, e anmemtan, mo'nn trouve ki pena solidarite, sakenn pe get so ego, tel dimoun inn organiz sa, samem mo pe vini, sa mo pa pe vini. Alor ki y a eu mort d'homme, e kan ena mort d'homme, se sa la prinsipal koz ki tou Morisien. Si sak Morisien ti ena enn manm so fami ki'nn mor, asasine, parski li rod devwal enn sistem de mafia, de koripsion, de sistem, li pa normal. E deza fer ki pa normal, mwa ki mo'nn fer, mo'nn aret enn konstriksion lor lamontagn, sezi mo paspor kom enn kriminel pandan 2 an, alor ki la, tou bann kriminel ankor an liberte, mem ena ki pa'nn interoze, alor ki nou tou kone parmi qui se trouvent les criminels. Parce qu'à qui profite le crime, c'est ceux qui faisaient partie de ce système mafieux de corruption des contrats d'État et des appels d'offres d'État. Donk, lapolis seki ena pou rod kriminel ladan. Donk, pou mwa, se kwa mo dir, li inportan ki nou la zordi, e pa gete kisannla pe organiz sa, parski la, zot pe met zot ego politik, sakenn pe gete kisannla vinn premie minis, ota gagn koalision, ki lalians, tousala. Mwa, seki interes mwa, kisannla pou rezoud le problem de la soufrans du pep, de la povrete zordi. Zordi, ena dimoun ki pe manz mina polo. Enn semenn, ki mo kone. Donk, kan le gouvernman dir, se normal, il y a une crise économique mondiale. Kan ena enn kriz ekonomik mondial, be, ou kone pou enn kriz ekonomik a Moris. Ki ou mete o pouvwar, a la tet de la Banque de Maurice et des institutions économiques? Bann dimoun kapab. Aujourd'hui, la méritocratie a été remplacée par le tchatouacratie. E kan le tchatouacratie la, li desann le nivo de tout le fonctionnement de toutes les institutions publiques et financières. Kan enn pei an difikilte, an kriz, bizin gagn bann dimoun kapab ki for pou tir nou pei dan problem. Donk, tan ki tchatouakrasi pou ranplas la meritokrasi e ke lotokrasi ranplas la demokrasi, se bien grav. E la, mo donn enn exanp tre sinp. Zordi, depi lindepandans, seki interes mwa, la realite kotidienn du pep morisien. Ena de zafer ki'nn ogmante depi lindepandans, ki'nn agrave. Ekonomikman, tourism, tou zafer inn ogmante. Seki a desandu, se le rasism e le kominalism a Moris ki pa ti la an 68. E la, mo donn enn prev. Zordi, nou pa pe gete si enn dimoun kapab. Si Paul Bérenger ti apel Paul Bérenger Singh, zafer la sanze. Si Pravind ti apel Pravind de Jugnauth, zafer la sanze. Si Xavier ti apel Xavier Duvalingum, zafer la sanze. E si Ramgoolam ti apel Ramgoolam Kiptong, Ramgoolam Chitong, zafer la sanze. Donk, sa se la prev mem ke ce n'est pas l'homme qui compte à Maurice, c'est la race ou la religion. E deziem zafer ki'nn anpire depi lindepandans, se nek lopium e le gandia. Aujourd'hui, la drogue, c'est le fléau numéro un à Maurice, ki atenn lekonomi, la politik e le sosial. Donk, tan ki nou pa rezoud sa, alor ke mintnan le pei va mal, mo pe trouv enn ta pe lager pou kone kisannla pou vinn premie minis, zot fer enn koalision, ki dimoun pe organiz sa, se le pep ki pli inportan ki tou. E si mo fer sa, mo pa kont gouvernman ou lopozision sa, mo pou Lil Moris, e mwa, mo enn ton, mo pe tous mo pansion, mwa, mo pou enn Lil Moris ki bann zenerasion fitir viv pli bien. Donk, la, nou pe sant lim nasional, wi, se bo, me sante dan le vid, li pa sanz nanye si o fon de oumem, ou pa fer li pou Lil Moris. E mo la, mo'nn retourn expre pou Lil Moris. E mo revinn kifer mo ti deor, Agalega, c'est un crime, pas d'une personne, c'est un crime contre la population. E la, mo revinn, zot pe akiz Pravind Jugnauth a donne Agalega a Lind. Me Ramgoolam pa ti donn Chagos aux Anglais a lindepandans? Petet dan de kondision diferan. Me Agalega zordi, mo poz la kestion. Agalega, li kouma Rodrig. Mintnan ki ena pis laterisaz, si ou nou anvi al fer vakans Agalega, eski nou pou kapav, piske se enn baz militer, pa pou ena enn sekre? E la, la propriete de Lil Moris, la ter, se a la popilasion morisienn avan tou. Ou pa kapav dir ou propriyeter, ou donn sa enn pei. Parski Lil Moris pa kapav lager kont Lind, Lamerik. Pa nou problem sa. Kifer nou pe rant dan enn problem zeopolitik global ant Lind ek Lasinn e Lamerik, ki pa nou problem? Donk, mwa, mo pas enn mesaz Morisien, nou dan dife. Me si nou pa montre ki nou pa dakor seki pe deroule, sa pou kontigne. Kan dimoun gaspiyaz manifeste, gouvernman pa pou ale. Mo dir non, omwin li kone nou ankor la pou nou manifeste e nou pou kontigne manifeste. E mwa, mo pena okenn alians avek okenn parti politik ou okenn lot aktivis. Zot bien kone, mwa, mo nek anvi koz seki ena dan mo leker e mo kontan mo pei. Si ou kontan ou pei, ou bizin la.